To cały super. Nie bronia. Nie, poczekaj. Możemy to nastawić już? Oj. A jak będziemy teraz nataczać? Tak. Nie Możemy możemy iść z tamtego wchodu. Nie, bo już zostało nataczone. A, że z tamtego wchodu to będziemy otworzyć nukę. Czy tam nie chcecie, że tworzę dwery? No to Aha, ja się stałe. Nuka ten zabery, czyli foty. Bronia, bo ona jest zabuchła. Dobra, idzie. Co tam jest zabuchła? Zabuchła ci berę. Sami spadli. Spadli! Dobra. One natarcia, nie? Hej! Idziemy dookoła, idziemy otworzyć te zabuchnięte dwery. Dotają. Idziemy. Ja. To tam wnuka. Idziesz z nimi? Chodźcie! A nie wracaj to. Możemy to już skończyć. Nie, nataczaj nas, jak będziemy z naszą tam. Dobra, tańcujcie. Idziemy, a ja, dobra? Ty widać tutaj pokazane zabeli budu tam. Oj, też podnieś! Możemy to już zostawić. To możesz też. Dobra, to się kształtuje.